Esan oye, oye, Esan oye, oye. Esan na igbe, Esan na imu, Esan no dudu kudu, akugbe or aho. Onamani wo Esan hele gbe ma. I come out today because of the upcoming election, governorship election. If una check am very well, all the Esan people, our governor, Godwin Obaseki, don promise the Esan say na their turn to rule Edo State. I wan thank all the Enoje for Esan wey dey look finish, check say this time around, na Esan turn to rule. They move from their kingdom to Benin. They go see the Oba of Benin. Many of us see the video wey they take discuss with the Oba of Benin. This time around, I wan really talk to all these leaders for these political parties. How come election just dey come? Almost about 19, 20, 20 something candidate don come out. And na one office that they go. Make una remember say other people still get this thing for mind for other local government. Let the Esan unite. Make we unite so that this seat go fit reach our hand. If other people dey talk say we no unite, we no get unity, na depends how we take present ourselves. How omo those plenty people go come out for only the Esan? We dey expect people dey see us say we get unity. To me, I no see sense of unity. I no dey feel unity for wetin all these political leaders and parties and the aspirants wey come out really dey do. Let the Esan unite. Let's fight for one cup. E no really matter where you for come out. You fit come out for Ekpoma, Irrua, Uromi, Ewohimi, Ubiaja, another neighboring village. E no really matter where you for come. But wetin really matter, make we unite together. Make we take get this seat of governorship so that this seat go reach our hand. Esan, oye, oye.